Kaloipa Lalboi, jihtu Lilian Kipgen. Kaloi phatak, kaneo lai kipat kala kipolpi, kaloipa Lalboi hi ahung damlou ta. Anatna hi gamin apol itiu ho khu ahi. Adam lai chun jan le kageh khom sek un, ka imut ding kon phat tak uleh athi masasa kithem to ding ti pho in kala kidai sek ui. Tun vang kaloipa adamlou jeh in kageh khom thei tapouva, ahinla a in un kava jan hapi sek a. Jan ni lam kachutpiu ahitan, jan thumna ni chun adam deu a aum tak jeh chun jan dak 8 velin imu dingin in lam kajon ta. Thavak noi, kho kimu geu phelphul ahi. Lampi kajot jing lai chun kanung lama min ahung jui gol in kahe. Kanung et le koma kamu dih poi. Jiphat chun kino deu in kache a, in katung chun kakijam a, imut ding kati ahile ka room sung tong lai chu mi vak velvel tobang in aum in, achang le ka in bang u kei lupna lamkai chu khut a kijut gol a khun ahung gisek a. Nopmo kasak thim phat chun pon kakilukhun ahile kahetlou kal in kala imut ta. Nom tak a ka imut lai tak chun kaloite khat hin jingkal dak 12 in eihung phong tho a, kakeng in, Bai Lalboi, ka imut kal un aum tapon, kahol u le le kamu jou tapou, tin ahung gen a. Jiphat chun kei le kino deu in kathoudoh in, Lalboi te in lam in katai phei a. Lalboi te in katung chun mi tamthim ala um un, ken le anute kenga, Namu tauvem ti kadot ahile, holna thei chan kahol un ahinla kamu jou pou, tin eidonhu un. Jiphat chun kei le lungkham tak a kaum a, kakigel gel ahile, anatna hi ahung pong phat tak le gamlak lam ajot sek jeh chun aumna ding ginmona khat kanei ta. A in theng lam u hi gammang khat um ahin, jeh gammang le a in u kikal a chu nachang lei khat um ahin, jeh tak a chu um ding in ginsakna khat kanei ta. Jiphat chun ken le torch light khat choi in, kaloite khat pui in, Lalboi te in thang lam chu kajotpi a. Ka torch light choi u chu avak ahat kit pou, imasang dinai cha chan chu kimu liu liu ahi. Chomkhat jo in nachang lei lah katung tauva. Van chung lam i et ahile, tha avak jeh chun nachang chung le thing chung a thil um ho chu chen lou le le akimu thei hi. Nachang lei gei gammang lah katung u chun kei amasan kache a, kaloipa kanunga ahung a, chunglam en lou in kachena ding lampi bep chu en in kache a, ahile kalampi jot khok lai tak u chun kalungthim in chunglam a thil um hile kilom gol in kahe ahinla, vacha ho hina katin en lou in kache a. Chomkhat jo chun kalungthim chu anom lou mama mai ta. Ken le kachunglam u chu torch light a kho in kavak et ahile kachung u chun vamthim amit sangkau in alei thadok a kikhai kaloipa chu thakhat in kamu jing ta. Kalou tak lut jeh chun kamu mu in khu helou in kaumna mun mun chun kakipuk den ngal a. Chomkhat jon kakhang lou a, ahile mi tamthim ala um tai. Aumdan chu kei kalou tak lut jeh a khu helou a kaum a chu kaloipa le lau talun katoh kikou atho jing ahile, in lam a um hon aheu a ahung del jing u hidan ahi. Kaloipa long chu thing chung a kikhaina kipat a chu ala la tha tauva. Masanga ipu le pa teuvin mani kithat thi phalou a thite long chunga lengkhopna akinei ngai pon, khosung in le akipolut ngai pon, ka le akika ngai poi a, ati jeh u chun khosunga polut lou in thanmol lam in kapo jing u. Thanmol katung u chun mi 10 vel chu kin thankhuh kacho u, ajan mama vuido ding tin kino tak in kacho un. Kacho kal u chu thilong chu mun khat a kalupsak u ahi. Lai le avak hat ding kanei pouva, lem khat kanei sunsun u chu kavak u, lei kacho jing lai tak u chu kalaidu koman that lou in ahung mit a, jiphat chun kabon u lau talun kakikou jing u ahile, kalem u chu ahung vak kit a. Thilong chu ka et chet u ahile, athal lama kalupsak u chu akhut lam in ala lum ta. Jiphat chun kalau deu deu tak jeh u, akhuk le thuh kicho jou man nailou a chun kamok vui jing u. Akong ding le kisem lou, Meitei dil khat a katom u kavui jing u ahitai. Kavui chai phat u chu in lam kahung jon u. Khovak kon lam ahi phat in, mithite in lama khovak dingin kache u, mi le katam bek pou hi. Aum khamkham chu kakihoulim un, kakihoulim jing lai u chu, athina lam, inthang lam kipat a chu, husa kahung he pan tauva. Achang le mi kihoulim git kaheuvin, achang le mi kah git kaheuva. Chomkhat jou chun, husa chu le hung nai deu deu in, in gei ahung phak chun, in noi in avak vel vel a, inchung le inbang ho ahung kilem lum a, jiphat chun insunga umte chu koima apao ngam le atoi ngam kaum pouhi. Koima imu ngam umlouvin kakichu khovak vek uhi. Kho hung vak tan ahinla koima lou kon ngap le kaum tapouhi. Mithite in a khovak te bep hilouvin, in a umte le koima a imu thei a eikoi umlou ahi. Jijik chun koima vaikon doh umlouvin, athan dal ni chun kakichol vek u. Kho ahung thim ding chu mi jouse ging pen ahung hitan. Kho hung thim le bang ati dem ti chu aneo pen apat alen pen chanin kalau u ahi. Nitak lam ahung hita, kho hung jing kit tai. Khosung mi phabep mithite in a chun kaum khom un, khosung dan dungjui in nop le nop lou thu umlouvin, hon khat mithi in a gik din kaum u. Kho hung thim phat chun, khosung chu uicha ham git ahung kipan in, anom talou sam poi. Insunga mi bangjat hem aum un, in noi lam a chu in neo khat kisa ahin, jitak in neo a chun numei le naopangte a imu ut ut a imu un, chule in noi lam leitol a chu tum meipi kasep un, mi hun khop in mei ka-oi u ahi. Jan ahung sot thim phat chun, in noi room sunga gik numei chapang ho ahung kap jak jing un, jiphat chun kintak in kadel lut un, ahinla bangma kamu thei dik pouhi. Jiphat chun tangval phabep in kamo kumpi un, ka imutsak kit u. Husa git vang achol pon, achang le veng nak lam in mi kah git ngaipi pin kaheuva. Mun khat a le hilouvin achang le veng bul lam in mi kah git akihen. Achang le athina lam, inthang lam in ahung kap sek a. Lau sansan in kakhovak ham ham uhi. Ajinga koima vaipot kaum kit pouhi. Mithite in a umte hihen la, in a umte hitale, koima vaikon ngau kaum kit pouvin, kho hung thim ding lau ngon kahiu. Kho hung thim phat chun, mithi in a gik dingin kakikhen u, jan dak 10 vel ahung hi phat chun, ken le in lam kajon a. Jan bangjat ahem kakhovak tak jik a, in a kichol dinga kache a, in katung chun lupna kiseinan kakinei a. Kalel tak lut jik chun ka imu tha tapai a. Hin, kalupna kianga kaloipa Lalboi adingin ei en en a. Thingkunga akikhai bet a, amel chu apon, angonga akikhai lupna khao le akikhit nalai a, amit chu la o, akang ngon adok a. Lau um in et ngam ding ahipoi, kalau tak lut jik chun imu lai, kakhang lou a. Katho tho chun kagei vel ka en a. Ahinla bangma kamu dik poi. Ka room sunga chu mithi uigim anam jing jung jing hi. Ana ahak mama jing hi. In king in noi ho chun mi che git ho kahen, in bang le in chung ahung kikhoi a, ahinla lamdang tak mai in mi eibol hile kilom gul in ka imut ahung suak in chomlou kal in ka imu tha jing a. Chomkhat ka imut le ka keng lam a kipat in pon ahung kikhok a, jiphat chun ka kisum jou tapon, lau in ka kikou jak jing a. Ahile ka nu le ka pan ahung del lut u, ka thil het te le ka jan mang gol a ka mu te chu ka gen ahile, amau kiang a gik din eipui u, ka nu te kiang ka gik phat chun bangma ka he kit tapoi. Jan ka imut dukdak lou jik chun, ajing sun in sun nitum in ka imu. Nitak ahung hi phat chun ka chang a ka gik ngam lou jik in, ka nu te kiang ka gik kit a. Jan sot lam phat in ka hung khang lou kit a. Kholai dung a uicha ham git le husa git ho jik chun ka imu thei kit tapoi. Imu thei lou a lupna chung ka kigel gel lai chun, ka lupna tolam u bang ning a chu mi khat um gol in ka mun. Jiphat chun torch light a ka kho a, ahile ka loipa Lalboi ka lupna to a ding chu ka mun, ka lau talun, ka lupna mun a chu ka kikou jak jing ahile, ka nu le ka pa ahung khang lou u. Ka loipa dingna lam chu ka kok ahile, ka nu le ka pan le torch light a kho in a en un, ahinla bangma amu pua. Jiphat chun ka nu le ka pan akikal un eigiksak u, ahinla ka imu thei chom dik poi. Jingkah khovak lam ahung hi in ka imu thei pan a. Ka vak imut thak pat pat ahile ka mang in ka loipa Lalboi chu ka mang in ka mu kit a, ka kiang a, "Bai, athi masasa kithem ding iti hilou amo? Bang ati ei khuti lou la hi mo?" eiti in ahile, amang kit jing a, chomkhat jou in ka hung khang lou a, ka lupna chung chun ka kigel gel in ahile, ka loipa Lalboi adam lai a totna ka la nei sek u, athi masasa kithem tu ding ti ka kitot nau chu ka geldoh a, ka loipan jijik a chu ei taisan lou ahi ka hedoh a. Ka nu le ka pa kiang in ka gik jing a, ka loipa usa chule ol ol in ahung kithel a, tha thum jon abei theng tai.